Salm 111. Molwch yr arglwydd. Diolchaf i'r arglwydd am holl galon, yng nghwmni'r uniawn yn y gynulleidfa. Mawr yw gweithredoedd yr arglwydd, fe harchwilir gan bawb sy'n ymhyfrydu ynddynt. Llawn anrhydedd a mawredd yw ei waith, a saif ei gyfiawnder am byth. Wel, gawn ni droi at yr ymyn cyntaf sydd gyda ni heno, Hosanna, Halleluia, fe annwyd brawd i ni. Wel, mae'n darlleniad ni heno yn dod o lythyr cyntaf Ioan, pennod 2, a diwedd pennod 2, felly yn dechrau darllen yn adnod 28 ac ymlaen i adnod 18 yn y drydedd bennod. Felly 1 Ioan, llythyr cyntaf Ioan, pennod 2, adnod 28, ymlaen wedyn i 3:18. Ac yn awr blant arhoswch ynddo ef, mwyn i ni, pan fydd ef yn ymddangos, gael hyder, a bod heb gywilydd arnom ger ei fron ef ar ei ddyfodiad. Os gwyddoch ei fod ef yn gyfiawn, yna feddylech wybod bod pob un sy'n gwneud cyfiawnder wedi ei eni ohono ef. Gwelwch pa fath gariad y mae'r tad wedi ei ddangos tuag atom. Cawsom ein galw yn blant Duw, a dyna ydym. Y rheswm nad yw'r byd yn ein hadnabod ni yw nad oedd yn ei adnabod ef. Gyfeillio'n annwyl, yn awr yr ydym yn blant Duw, ac nid ymlygwyd eto beth a fyddwn. Yr ydym yn gwybod pan fydd ef yn ymddangos, y byddwn yn debyg iddo, oherwydd cawn ei weld ef fel y mae. Ac y mae pob un y mae'r gobaith hwn ganddo yn ei buro ei hun, fel y mae Crist yn bir. Y mae pob un sy'n cyflawni pechod yn gwneud anghyfraith hefyd. Anghyfraith yw pechod. Ydych yn gwybod bod Crist wedi ymddangos mwyn cymryd ymaith bechodau, ac ynddo ef nid oes pechod. Nid oes neb sy'n aros ynddo ef yn pechu, nid yw sawl sy'n pechu wedi ei weld ef, na'i adnabod ef. Blant, peidiwch â gadael i neb eich arwain ar gyfeilion, y mae'r sawl sy'n gwneud cyfiawnder yn gyfiawn, fel y mae ef yn gyfiawn.
O'r diafol y mae'r sawl sy'n cyflawni pechod. Oherwydd y mae'r diafol yn pechu o'r dechreuad, i ddinistrio gweithredoedd y diafol yr ymddangosodd mab Duw. Nid oes neb sydd wedi ei eni o Dduw yn cyflawni pechod, oherwydd y mae had Duw yn aros ynddo, ac ni all bechu, oherwydd ei fod wedi ei eni o Dduw. Dyma sut y mae'n amlwg pwy yw plant Duw a pwy yw plant y diafol. Pob un nad yw'n gwneud cyfiawnder, nid yw o Dduw. Na'r hwn nad yw'n caru ei frawd neu gyd-aelod. Oherwydd hon yw'r genadwri y neges a glywsoch chwi o'r dechrau ein bod i garu yn gilydd. Nid fel Cain, oedd o'r un drwg ac aladdodd i frawd, a pham y lladdodd ef, oherwydd fod ei weithredoedd ef yn ddrwg a gweithredoedd ei frawd yn gyfiawn. Peidiwch â synnu gyfeillion os yw'r byd yn eich casau chwi. Yr ydym ni'n gwybod ein bod wedi croesi o farwolaeth i fywyd, a mae'n bod yn caru ein brodyr. Mae sawl nad yw'n caru yn aros mewn marwolaeth. Llofrydd yw pob un sy'n casau ei frawd, gyda ydych yn gwybod nad oes gan unrhyw lofrydd fywyd tragwyddol yn aros ynddo. Dyma sut yr ydym yn gwybod beth yw cariad. Am iddo ef roi ei einioes drosom ni, ac fe ddylem nynne roi ein heinioes dros ein brodyr. Pwy bynnag sydd â meddiannau'r byd ganddo, ac yn gweld ei frawd mewn angen, ac eto'n cau ei galon yn ei erbyn, sut y mae cariad Duw yn aros ynddo. Ymhlant, gadewch i ni garu nid ar air nac ar dafod, ond mewn gweithred a gwirionedd. Chi'n diolch i'r arglwydd am ei air sanctaidd. Amen. Gawn ni droi nawr te at yr arglwydd mewn gweddi a cheisio ein Duw gyda'n gilydd. Diolch arglwydd am gael dod eto ger dyfron heno, am gael dod mewn gweddi nawr at orsedd fawr yn ef, yn enw ac yn heiddiant, ac yng nghyfiawnder yr arglwydd Iesu Grist. Ac ni'n diolch bod gyda ni ffordd i ddod a bod gyda ni groeso, ac y gallwn ni ddod yn hyderus ger dyfron di, yng nghyfiawnder yr arglwydd Iesu ac yn ei enw ef. Ac o arglwydd bod ni'n dod at ein tad yn y nef. Diolch bod ni wedi cael ein atgoffa nawr, a'n bod ni yn blant i'r tad nefol, oherwydd ei fod wedi ein caru ni yn y fath y fodd. Ac o arglwydd i ni'n diolch eto heddiw am yr efengyl ac am dy air di, ac i ni'n diolch amdano ti dy hunan o arglwydd ein Duw, y Duw goruchaf, y Duw mawr, y Duw gogoneddus, y Duw sy'n llawn gras a thrigaredd, y Duw sydd yn ffyddlon, fel glywson ni y bore yma, yn ffyddlon i'w addewid, yn ffyddlon i'w gyfamod. Diolch o arglwydd bod ni, os i ni yn Iesu Grist, bod ni mewn cyfamod gyda Duw, bod ni mewn cwlwm o gariad na all neb ei dorri, wedi ei selio a gwaed Iesu Grist. A dy fod ti yn ffyddlon o arglwydd, ein bod ni yn un. Diolch bod ni wedi cael ein huno ar arglwydd Iesu trwy ffydd, bod ni nawr yn un. Fe yw y pen a ni yw y corff, fe yw y wynwydden a ni yw'r canghennau. Ac o, ni'n diolch am y darluniau yma sy'n dangos pa mor agos, pa mor organaidd yw'r berthynas rhyngom ni a'r arglwydd. Bod ni wedi cael ein atgoffa bore yma, mae Crist yno chwi, gobaith gogoniant. Ac o arglwydd, i ni'n diolch am hyn, i ni'n diolch am dy ras, oherwydd i ni'n gwybod beth yw i ni'n gwybod o'r gorffennol, beth oedd bod yn bell o ddi wrtho ti. Ac heb gysylltiad o arglwydd, ac heb berthynas gyda thi yn ein pechodau. Ond o, diolch arglwydd, diolch am dy ras, diolch am yr arglwydd Iesu, diolch am gynllun yr iachawdwriaeth, diolch am y drefen o arglwydd bod ti wedi meddwl ac wedi trefnu cyn llunio'r byd hyd yn oed, cyn creu y byd, yn dy ragwybodaeth ac yn dy gariad o arglwydd, bod ti wedi trefnu ffordd i achub euog ddyn. O arglwydd, i ni'n diolch ac bod ti wedi anfon dy fab yng nghyflawnder yr amser, bod e wedi dod ac agwedd gwas, bod e wedi cael ei eni yn frawd i ni o arglwydd,
fel i ni wedi canu, a bod e wedi dod yn un ohonom ni fel petai, mwyn bod yn archoffeiriad tosturiol. Ac fel archoffeiriad bod e wedi offrymu hunan drosto ni, wedi aberthu hunan ar y groes dros ein pechodau ni, pechodau ei bobl. Ac o arglwydd i ni'n diolch bod e wedi talu'n llawn ein holl ddyledion mewn un prynhawn, a clirio llyfrau'r nef yn llawn, heb ofyn dim i mi. Nid bod cyfraniad y gallwn ni roi at hynny o gwbl, dim ond Iesu Grist. Diolch arglwydd am y gair gorffennwyd. Talwyd, cwbl wedi wneud. Ac am yr atgyfodiad buddugoliaethus o arglwydd, diolch bod ein prynwr ni yn fyw. Heddiw yn fyw ac yn eiriol troso ni. Ac o arglwydd i ni'n diolch bod hynny'n dangos bod y ddyled wedi ei thalu. Dyw e ddim yn dioddef nawr, dyw e ddim ar y groes, dyw e ddim yn y bedd, mae e'n fyw. A diolch bod hynny'n brawf hanesyddol clir i ni. Dy fod ti o dad yn fodlon ar taliad, bod y cwbl wedi glirio, a bod ni'n cael dod i ryddid meibion Duw trwy ffydd, trwy ymddiried yn yr arglwydd Iesu Grist. A thrwy aros wedyn ni yn ddofi, ni'n cael ein cadw. Ac o arglwydd diolch bod ni'n cael ein hannog heno nawr i aros yn o ti, i aros yn yw trwy aros yn yr arglwydd Iesu Grist. Ni'n gofyn am ras i wneud hynny arglwydd, oherwydd beth wyt ti wedi wneud i ni, ac oherwydd beth fyddid i wneud ar ein cyfer ni. Oherwydd bod ni'n blant cariad, oherwydd bod ni'n blant gobaith hefyd. Mae gyda ni obaith mor hyfeddol y byddwn ni yn ei weld e. Ond wrth gwrs bydd pawb yn ei weld e mewn gogoniant pan fydd e'n dod nôl eto. Ond byddwn ni yn debyg iddo fe. O, arglwydd i ni'n diolch am obaith y gogoniant sydd o'n blaen ni. Ac felly arglwydd i ni eisiau bod yn barod wrth gwrs. I ni eisiau bod a hyder yn y dydd hwnnw. Nid bod ni'n arswydo, nid bod ni'n rhedeg bant, ond bod ni'n barod. Helpa ni arglwydd i fyw felly fel dy blant i nawr yn y cyfamser. O ddydd i ddydd, o wythnos i wythnos, ac o flwyddyn i flwyddyn. Helpa ni arglwydd i fyw mewn cyfiawnder a helpa ni biro ein hunain. Helpa ni atgoffa ni heno beth mae hynny yn ei olygu. O, arglwydd diolch, mae yna ddisgwyl at y Nadolig, ond diolch bod ni'n disgwyl dyfodiad yr arglwydd mewn gogoniant. A ninnau'n cael bod pryd hynny mewn gogoniant gydag ef, am beth mewn nefoedd newydd a deiar newydd. Felly derbyn ni arglwydd, ac felly arwain ni. Ni'n cofio am y rhai sydd methu bod heno nawr, enwedig y rhai sydd mewn cartre o arglwydd, neu gartre mewn gwendid a salwch arglwydd, a llesgedd, gofyn dyfendith arglwydd, ar bob un sy'n y sefyllfa yna, a rhai a gofal eraill yn pwyso, a rhai annwyl arglwydd, bendithia nhw hefyd o arglwydd, a cynnal nhw nawr, a cadw ni o arglwydd fel dy bobl, gyda'n gilydd i aros yno ti, wedi gwreiddio yn yr arglwydd Iesu Grist. Ni'n gweddio trwy hynny a byddwn ni'n dwy'n ffrwyth. Yn dwy'n ffrwyth ym mhob tymor o arglwydd. Pan mae'n rwydd a pan dyw i ddim o'r rwydd. Yn bod ni o hyd yn dwy'n ffrwyth. Fel arwydd bod ni mewn perthynas real gyda Iesu Grist. I ni'n cofio am ein cynhadon cyswllt y McDonald's. Diolch eto am y llythyr. Diolch bod nhw'n ymddiried yn o ti o arglwydd ac yn parhau ar gwaith ar-lein. Gyn ni'n gweddio drostyn nhw, gweddio dros sefyllfa Gogledd Corea, y myfyrwyr yna, ond hefyd y rhai sydd yn Gristnogion wrth gwrs yn y wlad sy'n dioddau yn enbyd, cynnal nhw arglwydd yn y dyddiau hyn. I ni'n gweddio dros waith Barnabas Fund fel glywson ni rhywfaint y bore yma, ac o arglwydd ni'n sylweddoli eto bod ni wedi cael ein atgoffa heno beth yw caru ein brodyr a'n chwiorydd. Ac mae yna rai mewn angen mawr iawn, difrifol yn ein byd ni, sy'n frodyr a chwiorydd yng Nghrist, felly helpa ni nawr. Helpa ni i'w bendithio nhw trwy y casgliad i ni'n i'w wneud dros yr wythnosau yma nawr. Ac o arglwydd ni'n gweddio i ti bendithio'r gwaith
ar mudiad, ar ymosodiadau sydd arni ar hyn o bryd o arglwydd, gofyn i ti nerthu nhw mewn ffordd arbennig iawn. Go arglwydd felly, ni'n gofyn i ti i'n derbyn ni, a ni'n gofyn eto arglwydd, ti drigarhau wrth i ni, bendithiau'r myfyrwyr hefyd, rhai wedi dod nôl, rhai ni'n gobeithio gweld cyn hir, bendithiau nhw, cadw nhw eto tan ddiwedd y tymor, yn ei tystiolaeth ac yn ei hunain hefyd. Ac o arglwydd i ni'n gofyn i ti fendithio a trigarhau wrth yn glad ni eto arglwydd. Mae yna lot o waith cyrraedd allan yn mynd i fod dros y Nadolig mewn gwannol ffyrdd. Ni'n gweddio dros hynny i gyd ac yn gweddio dyfendydd. Eto arglwydd deled y deyrnas. O arglwydd, ni'n gofyn i ti ddod ar rhagor. Ni'n credu bod yna rhagor i ddod eto i mewn i'r deyrnas di. Ni'n gweddio cawn ni weld eto dy fraich a chibol yn estyn ac yn cyrraedd ac yn codi rhai o bydew pechod. Hynny gogoniant i ti ac i thras. Arglwydd derbyn ni nawr, garwain ni, menw Iesu Grist. Amen. Wel, gawn ni droi nawr at yr garol sydd gyda ni nesaf. Wele cawsom y mesau. Wel, ni'n parhau heno nawr te gyda'r thema yn yr hwyr, ein bod ni nawr yng nghyfnod y disgwyl. A nid disgwyl dyfodiad cynta, yr arglwydd Iesu, ond wrth gwrs disgwyl yr ail ddyfodiad. Ac ar hyd y blynyddoedd mae Eglwys Iesu Grist wedi defnyddio cyfnod yr advent i atgoffa'n gilydd bod ni yn disgwyl am ei ymddangosiad yr ail waith.
ac mae hynny'n rhywbeth pwysig iawn, fel o'n i'n sôn tro blaen, ac mae'n rhywbeth sydd yn hawdd iawn i anghofio, a hawdd iawn i esgeiluso, a colli'n golwg ohono fe. Ac mae hynny'n beth peryglus iawn, oherwydd mae e mor allweddol ac mor greiddiol yn y Testament Newydd. Mae pob peth, y bywyd Cristnogol yn cael ei weld yng nghyd-destun, y dyfodiad cyntaf, ac wedyn yr ail ddyfodiad. Mae'n siŵr bod chi wedi sylwi yn y darlleniad i ni wedi cael heno. Y ddau ymddangosiad. Pam oedd wedi dod y tro cyntaf, ac wedyn pam bydd e'n dod yr ail dro. A dyma ni nawr yn y canol rhwng y ddau. Wel, y neges sydd gyda Ioan, yn adnod 28 o'r ail bennod nawr yn y llythyr cyntaf, yn awr blant arhoswch ynddo ef. Dyna'i neges e. Dyna yr anogaeth sydd gyda fe. Oedd rhai wedi mynd, mae rhai wedi gadael yr eglwys, mae rhai wedi gwadu yr arglwydd Iesu, rhai wedi cefnu, ond mae'n pwysleisio nawr arhoswch ynddo ef. Arhoswch ynyw, trwy aros wrth gwrs yn yr arglwydd Iesu Grist. Ac mae hynny yn rhywbeth pwysig iawn, achos mae'n adleisio neges yr arglwydd Iesu ei hunan. Beth ni'n gweld yn Efengil Ioan. Mae'r arglwydd Iesu'n dweud yn gyntaf wrtho ni, deiwch ata fi. Dyna alwad yr Efengil. Deiwch ata fi, bawb sy'n blinderog ac yn llwythog, ac mia esmwythaf arnoch. Yn eich blinder oherwydd eich pechod, dewch. Dewch i ddod yn iawn gyda Duw. Dewch i gyd gerdded ar daith bywyd gyda fi. Ac dyna y darlun sydd yna wedi gweud yn ddiweddar. Oedd o dan yr un iau, ioc, y peth pren yna, oedd yn cysylltu dau anifail yn gweithio yn y cae. A chi ddarlun hyfryd. Dewch nawr i fod ynghlwm yno i wrth ymlaen am bywyd gyda'n gilydd. Dyna yw'r bywyd tragwyddol, yw adnabod Duw ac adnabod ei fab ef. Bod ni nawr mewn perthynas â Duw trwy fod mewn perthynas ar arglwydd Iesu, trwy'n ddiried yn ddwy. A fe, pan oedd y ffermwyr yn rhoi anifail ifanc, ychen dwedwch ifanc nawr i drin y tir, o'n nhw'n rhoi un ifanc gyda un profiadol. Ond o dan yr un iau, chi'n gweld? Ac wedyn dyna ddarlun o'r bywyd Cristnogol, i ni'n ifanc ac yn wan ac yn ddibrofiad, ond i ni dan yr un iau a Iesu Grist. A mae iau yn esmwyth, oherwydd bod e'n ostyngiedig ac yn addfwyn. A dyna'i galon e. Mae'n ostyngiedig o galon ac yn addfwyn. A mae iau yn esmwyth a'i faich yn ysgam. Felly dyna alwad yr Efengil, wrth gwrs, deiwch ata fi. Mae'n bwysig wrth i ni basio nawr y pwynt yna heno, os yw'n yma sydd ddim wedi dod at Iesu Grist eto yn bersonol. Mae'n galw arno ni ddod ato fe, i gael maddeiant o'n pechodau, a dod i berthynas iawn gyda Duw. Ac i fyw bywyd nawr mewn perthynas gyda'r arglwydd Iesu. Yn yr unig ffordd, gallwn ni cael gwir nerth a chyfeiriad a phwrpas trwy fywyd i fywyd tragwyddol ac i ogoniant y nefoedd. Does dim ffordd arall, wrth gwrs. A mae'r alwad i ddod nawr at yr arglwydd Iesu Grist. Ond yr ail orchymyn mawr wedyn, deiwch ata fi, arhoswch yno fi. Deiwch ac wedyn arhoswch. Cyn ni'n cael darlun y wirwynwydden a'r canghennau, a'r pen, a'r corff, i ni fod yn un, i aros yn yddo fe. A'r cwestiwn nawr sydd gyda ni fan hyn yw sut a pham. Dau gwestiwn te. Sut i ni wneud hynny a pam i ni wneud hynny? Pam e mor bwysig i aros yn yr arglwydd Iesu a sut i ni'n gwneud hynny? Wel, yn gyntaf nawr sut? Wel, y cyd-destun fan hyn, fel chi'n gweld, yw mae'n siarad yn nhw fel plant Duw. Na'r peth cyntaf mae e'n dweud. Ac y peth cyntaf, bob amser, dim bob amser, ond fan hyn yn sicr ac sydd yn bwysig yn aml, cofio pwy
ydyn ni? I ni'n gweld hynny yn llythyrau'r apostol Paul, mae'n atgoffa y Cristnogion, mae'n sgwennu atyn nhw, pwy ydyn nhw? Be sy'n wir amdanyn nhw yn Iesu Grist? Ac wedyn ni, mae'n mynd ymlaen oherwydd hynny, nawr dyma sut dylech chi fyw, dyma sut dylech chi weithredu yn y sefyllfa yma, llall ac arall. Wel nawr cofio pwy ni, i ni'n blant Duw. I ni wedi cael ein galw, medde fe, cawsom ein galw yn blant Duw yn yr Efengyl, a dyna ydym. Dyna ydyn ni. I ni'n blant i Dduw. Un o'r ryfeddodau y Beibl, un o'r ryfeddodau'r Efengyl, yw bod Duw eisiau plant. Bod y diwdod, y tad, y mab a'r ysbryd lan, yn agor y cwlwm allan i gynnwys plant. Plant. A rhydd nallwn ni ddim i rifo ohonyn nhw. Bwriad Duw yw dod â meibion lawer i ogoniant. Dyna gynllun yr Efengyl. Bod yna deulu mawr yn y nef. Ac mae hynny yn ryfeddod. Oherwydd, wrth gwrs, bod ni wedi cael ein creu i fod mewn perthynas â Duw, i ni wedi pellhau. I ni wedi troi draw ac i ni wedi gadael a mynd ein ffordd ein hunan. Ac eto i gyd, mae yn benderfynol o gael plant. A mae hwnna'n rhywbeth hyfryd iawn. Ac i ni'n cael ein creu o'r newydd. Ni wedi cael ein creu tro cyntaf i fod mewn perthynas iawn gyda Duw. Ni wedi colli hwnna, medde'r Beibl, yn ein pechod. Ond yn yr Efengyl nawr, i ni'n cael ein creu o'r newydd. Ac i ni'n dod yn blant. Ac i ni'n dod yn blant i Dduw, i ni fod yn glir, i ni'n clywed gymaint yn pobl yn dweud, wel mae pawb yn blant i Dduw. Mae pawb wedi cael ei creu gan Dduw, ydyn, wrth gwrs. Ond i ni ddim yn blant i Dduw, medde'r Testament Newydd wrth natur. I ni wedi colli'r berthynas agos na a Duw fel ein tad. Ond i ni'n dod yn blant trwy dderbyn, trwy gofleidio, trwy groesawu Iesu Grist yn arglwydd a gwaredwr ein bywyd ni. Felly, Efengyl Ioan nawr, 12 amlan 13, ond cynifer a gai derbyniodd. Llawer, oedd wedi dod ati eiddo ei hun, llawer yn ei wrthod wrth gwrs. Ond cynifer a gai derbyniodd, ei groesawu, fel Meseia, rhoi sydd yn pwy yw nhw, y rhai sy'n credu yn ei enw, hawl i ddod yn blant Duw. Chi'n gweld e? Plant wedi ei geni, nid o waed, nac yw yllus cnawd, felly nid y geni naturiol, ond y geni nefol, nac yw yllus gŵr, ond o Dduw. Felly, mae Ioan yn siarad a Christnogion. Maen nhw wedi dod yn blant i Dduw trwy dderbyn Iesu Grist, trwy groesawu Iesu Grist yn arglwydd ac yn waredwr. Ydych chi'n blentyn i Dduw heno? Wyt ti yn blentyn i Dduw heno? Wyt ti wedi croesawu yr arglwydd Iesu? Ni'n edrych nôl nawr at y geni, ni'n edrych nôl at yr ymgnawdoliad pan ddath tro cyntaf. Wel, oeddi wedi cael croeso yn dy galon di, yn dy fywyd di. Oeddi wedi cael ei groesawu. Neu, ydy yn dal heb cael dod mewn i fod yn waredwr, i achub di o dy bechodau. Dylanhau di a dod at i berthynas â Duw. Ydy yn dal i aros. Wel, mae eisiau agor y drws na, mae eisiau ei groesawu fe. Mae eisiau ei dderbyn e. Chos fel na i ni'n dod wedyn ni yn blant i Dduw. Ac yn etifeddion y nef. Yn iawn gyda Duw. Nawr, medde Ioan, mae'r holl fater yma yn guddiedig i'r byd. Dyw'r byd ddim yn ei nabod ni, dyw'r byd ddim yn deall y pethau hyn, wrth gwrs. Ac mae'n dweud hynny. Y rheswm nad yw'r byd yn ein hadnabod ni, yw nad oedd yn ei adnabod ef. Felly mae rhaid ni beidio disgwyl bod y byd yn deall y pethau yma, y byd sydd ddim eisiau credu. Na,
Na, dwi ddim yn deall, ac yn ei nabod ni ac yn deall y sefyllfa. Mae rhaid ni beidio poeni am hynny. Dyna ddigwyddodd i'r arglwydd ei hunan wrth gwrs. Ond, i ni wedi cael dod yn blant. I ni wedi derbyn ysbryd y mabwysiad. Mae'r ysbryd glân, meddai y Testament Newydd, wedi cadarnhau. Ac mae e'n cadarnhau yn ein calonnau ni, gyda gaddewidion gair Duw, fel yr addewid yma yn Iowan, mae'r ysbryd glân yn dod wedyn ac yn sibrwd gyda'n hysbryd ni. Nawr mae hwn yn wir amdano ti. Wyt ti nawr yn blentyn i Dduw. Wyt ti nawr yn etifedd y nef. Ac mae'n gadarnhad. Ysbryd, nid ysbryd ofn, ysbryd mabwysiad. I lefain Abba, Dad. Felly, eisiau ni gofio bod ni'n blant. Wedyn mae Ioan yn mynd ymlaen i ddweud, nid yn unig bod ni'n blant i Dduw nawr, ond i ni'n blant cariad. Yn blant cariad. Gwelwch pa fath gariad y mae'r tad wedi ei ddangos tuag ato ni. Mae'r gair groeg fan hyn, pa fath gariad, yn llythrennol, mae'n golygu o baw wlad. O baw wlad. Pa fath. Ac chi'n gwybod, chi wedi cael y profiad na, chi'n clywed rhywun yn siarad, a chi'n gwybod bod nhw ddim o Gymru, chi'n gwybod bod nhw ddim o Loegr, chi'n gwybod bod nhw ddim o'r Alban, a chi'n trio gweithio mas beth yw'r acen na nawr, pan chi'n siarad â rhywun. Chi wedi cael y profiad na, o baw wlad maen nhw'n dod. Pa fath o acen yw hwnna? Wel, pa fath o gariad nawr te, sydd wedi cael ei ddangos tuag ato ni yn yr Efengyl. Wel, dyw e ddim o unrhyw wlad yn y byd yma, yn sicr. Dyw e ddim o'r byd yma. Mae'n gariad nefol. Mae'n gariad dwyfol, anfeidrol a rhyfeddol. Y ffaith bod Duw wedi anfon ei fab. Carodd Duw y byd yn y fath fodd, can i sfellu a carodd Duw y byd, fel yr anfonodd ei unig anedig fab. A'i roi ei fod yn aberth dros ein pechodau, ac yntau'n roi ei hunan. Pa fath gariad i ni wedi brofi i ddod yn blant i Dduw. Y cariad i ni'n gweld yn yr Efengyl, cariad i ni'n gweld yn Bethlehem, y cariad i ni'n gweld ar y groes. A'r ffaith bod hwnna wedi dod i'n profiad ni wedi ni. Bod yr ysbryd wedi dod â ni at Iesu Grist. Pa fath gariad? Mae'n gariad rhyfeddol, mae'n gariad nefol, mae'n gariad anfeidrol. Dyw e ddim yn dibynnu ar brydferthwch y person, mae'n ei garu, achos di ni ddim yn brydferth yn ein pechod. Dyw e'n dibynnu ar brydferthwch. Ni ddim yn hawdd yn caru, yn hawddgar yn yr ystyr hynny. Dim o gwbl. Dyw e ddim yn dibynnu ar ein gallu ni i ddod yn iawn gyda Duw. Dyw e ddim yn dibynnu ar ein doniau, dim byd fel yna. Mae'n dod o Dduw ei hunan ac mae'n tarddu ohono fe tuag ato ni. Ac mae'n ein cynnwys ni yng nghwlwm cariad y diwdod, y tad, y mab a'r ysbryd glân. Mae'n gariad penderfynol iawn. Penderfynol. Os mae'n bwriadu i ni ddod ato fe, mi fyddwn ni'n dod. Os mae'n bwriadu yn tynnu ni, a'n cadw ni, mi fydd e. Tan y diwedd. Mae'n gariad penderfynol o'r dechrau i'r diwedd. Mae'n gariad drud iawn. Mae'n gariad oedd yn mynnu cael rebels i fod yn blant ac yn etifeddion y nef. Mae eisiau ni atgoffa ein hunain yn gyson iawn pa fath gariad mae'r tad wedi ddangos tuag atom ni. Yn beth pwysig iawn, yn gyson iawn i atgoffa'n hunain o hyn. Ac wedyn ni yn drydydd, i ni'n blant gobaith. I ni'n blant gobaith. I ni'n blant y gobaith. A mae hwnna'n rhywbeth bendigedig ac i ni'n clywed efo hyn nawr te. A mae'r gobaith yn rhwm yn yr ymddangosiad, yr ail ddyfodiad sydd i ddod.
Ac mae 3 peth yn cael ei ddweud. Na i just dweud nhw nawr. Y bydd ef yn ymddangos. Eto, bydd e'n ymddangos, i ni gael ei weld e. Byddwn ni yn ei weld e fel pawb arall, cofiwch. Byddwn ni yn ei weld e, bydd pawb yn ei weld e. Ond, mae yna elfen arall, byddwn ni yn debyg iddo fe. Byddwn ni yn debyg iddo fe, yn ddibechod ac yn lân fel y goleuni. Ac mae hwnna'n rhywbeth pwysig iawn. Sut i ni'n aros yn Iesu, cofio pwy i ni? I ni'n blant, trwy ras Duw, trwy Iesu Grist, i cael y mabwysiadu, i ni'n blant cariad, ac i ni'n blant y gobaith. Ac wedyn, beth i ni fod i wneud o ran aros ynddo fe wedyn ni? Ddewn ni nôl mwy at y gobaith, jyst i orffen wedyn ni. Wel, mae 2 beth o ran aros ynddo fe nawr, tra bod ni yn disgwyl am y gogoniant sydd i ddod. Mae 2 beth yn cael ei enwi gan Ioan fan hyn. Gwneud cyfiawnder a'n puro ein hunain. Gwneud cyfiawnder a'n puro ein hunain. Os gwyddwch adnod 29 ei fod ef yn gyfiawn, fe ddylech wybod bod pob un sy'n gwneud cyfiawnder wedi ei eni ohono fe. Mae'n arwydd bod ni'n blant i Dduw, bod ni'n byw bywyd cyfiawn. Hynny yw beth sy'n iawn yng ngolwg Duw. Bod ni am fyw ein bywyd yn ôl beth sy'n iawn yng ngolwg Duw, yn ôl gair Duw. Ac yn ail, bod ni'n ein puro ein hunain. Felly, gwneud cyfiawnder. Nawr, i ni yn gyfiawn yn Iesu Grist. Dwi ddim yn blino dweud hyn, achos i ni fod i atgoffa'n hunain o hyn, bob dydd hefyd, i ni'n dod nôl i hwn, bob nos, i ni'n gyfiawn yn Iesu Grist. Trwy gredu yn aberth Iesu Grist, i ni'n cael ei gyfiawnder ef. Dyna siwt i ni'n iawn gyda Duw. Dim ots o ran beth yw dwi wedi gallu wneud neu beidio gallu wneud, trwy ffydd yn Iesu Grist a'i aberth, i ni'n iawn gyda Duw. Nawr mae hwnna'n allweddol. Dim ffordd arall i fod yn iawn gyda Duw, ond trwy ymddiried yn yr arglwydd Iesu. Ac chi'n cael y sefyllfa yma yn Niwmeri 23. Felly bod chi'n cofio'r hanes. Ni welodd regioni yn Jacob ac ni chanfu drosedd yn Israel. Mae'r arglwydd ei Duw gyda hwy, bloedd y brenin yn ei plith. Oedd Balaam wedi cael ei gontracto nawr i gyhoeddi melltith ar bobl Dduw. Chi'n cofio'r hanes yn Niwmeri? Mae'n hanes ddiddorol iawn iawn. Balak wedi talu, wedi llogi nawr, Balaam, i gyhoeddi melltith ar bobl Dduw. A mae'n dod, a mae'n methu wneud e. Mae'n ffili wneud e. A'r cwbl mae'n wneud yw cyhoeddi bendith ar bobl Israel. Na'r cwbl mae'n wneud. A mae'n ddarlun hyfryd o beth sy'n wir amdano ni yn Iesu Grist. Dyma fe. Ni welodd regioni yn Jacob, ac ni chanfu drosedd yn Israel. Trwy waed Iesu Grist, dyw Duw ddim yn gweld dim byd. Mae'n ein derbyn ni'n llawn yng nghyfiawnder, ond dyw hwnna'n fendigedig. Nawr, i ni'n gwybod doedd Jacob ddim yn berffaith. I ni'n gwybod doedd yr Israeliad. Oedd na bethau gan Dduw, mae yna wastad pethau doedd ddim yn iawn, ond fel ei bobl mewn cyfamod, o'n nhw'n dderbyniol. A'r un peth yn wir amdano ni. Felly, na'r peth cyntaf. Ond, yn ogystal â hwnna wedyn ni, pan ni'n dod yn Gristion, ni'n gyfiawn yn Iesu Grist, ond ni'n gwybod, wrth gwrs, ni ddim yn berffaith. Mae'r hen natur gyda ni, ac ni yn cael mynd trwy'r broses o cael ein gwneud yn fwy sanctaidd. Ac felly, mae yna gyfiawnder a'r hiraeth yma, a'r awydd yma, am wneud beth sy'n iawn yng ngolwg Duw, yn dod yn ein calonnau ni. Ac dyma beth ni'n sôn amdano fe fan hyn. Bod ni'n pechu llai a llai a llai. Ac mae'r darn ar ôl hyn, mi sylwch chi. Mae pechod yn anghyfraith. Mae'r sawl sy'n aros
mewn pechod ac yn gyfforddus mewn pechod, os dim arwydd bod yn blentyn i Dduw, achos gyda plentyn Duw mae'r awydd mae'r syched am gael bod yn iawn, am gael byw yn iawn, beth sy'n plesio yr arglwydd, yr un sydd wedi ei garu fe gymaint, yr un sydd wedi ei brynu fe a'i werthfawr waed, yr un sydd ar fath gynlluniau ar ei gyfer e'r dyfodol. Mae yna awydd, a mae'n pwyso ar nerth Iesu Grist i fod yn fwy cyfiawn, yn fwy sanctaidd, wrth gwrs. Ac felly mae aros yn yr arglwydd yn golygu hyn, y newyn a'r syched am fod yn gyfiawn. Ceisiwch yn gyntaf deyrnas Dduw a'i gyfiawnder ef, beth sy'n iawn yng ngolwg Duw. Ac i ni'n gorfod dweud hynny wrth yn hunain yn gyson. Nawr, beth sy'n dod gyntaf yn y mywyd i? Beth yw priority number 1? Ceisio'r arglwydd a beth sy'n iawn yn ei olwg e. A wedyn na'i weithio allan, sut mae hwnna'n gweithio mas, gyda'n waith, gyda mywyd teulu, gyda mywyd arall ac yn y blaen. Ond mae'r awydd i wneud beth sy'n iawn yng ngolwg yr arglwydd. Ac dyma chi siampl falle Eseia 26 ac adnod 9. Dau syfaf di am holl galon drwy'r nos, a cheisiaf di'n dair gyda'r wawr, oherwydd pan fydd dyfarnedigaethau yn y wlad, bydd trigolion byd yn dysgu cyfiawnder. Awydd am Dduw, ac awydd bod derbyniad o Dduw yn y wlad, yn Israel, ac bod hynny'n dod ar fath fendith arnyn nhw. Yr awydd yma, bod pawb yn deall beth yw ewyllus yr arglwydd ac yn byw yn ôl yr ewyllus yna. Psalm 73 wedyn ni, 25, pwy sydd gennyf yn y nefoedd on ti? Ac nid wyf yn dymuno ond ydi ar y ddeiar. Y syched yma, yr awydd yma am Dduw, beth sy'n iawn yn ei olwg ef. Mae'r ddau yn agos iawn at ei gilydd, wrth gwrs. Sychedu am Dduw, wedyn am cael bod yn iawn. A gwneud beth sy'n ei blesio fe. Un arall, a mae gymaint o adnodau, Psalm 42, chi'n gyfarwydd â'r psalm yma falle, fel y mae'r hydd yn brefi am y dyfroedd, mae fe enaid yn sychedu am Dduw, am y Duw byw. Pa bryd y dof ac ymddangos ger ei fron. Wel, os ydyn ni eisiau aros nawr te yn yr arglwydd Iesu, mae rhaid i ni wneud cyfiawnder, beth sydd yn iawn. Mae hynny'n golygu bod yna awydd yna, bod yna syched yna, bod yna geisio Duw. Mwyn cael ein dysgu a'n atgoffa beth mae moyn, a cael nerth i fyw y bywyd mae e'n dymuno. Ac mae hynny'n dod wrth gwrs trwy foddion gras Duw, trwy air Duw, trwy ddod i oedfa gyda'n gilydd, trwy ddarllen y gair, trwy weddi, trwy ddefosiwn, trwy gymdeithas, trwy'r ordynhadau. Yr hiraeth yma yn dod a mae Duw yn dangos, dyma beth wy moyn, dyma fel wy moyn i chi fyw, dyma beth wy wedi wneud drostoch chi, dyma beth wy mynd i wneud, a dyma'r nerth sydd i gael i chi. Ni'n cael ein atgoffa, fel bod y syched yn tyfu a'r nerth yn dod gan yr arglwydd. Yn ail, puro ein hunain. Ac i ni'n gwybod yn iawn, dim ond gwaed Crist sy'n gallu ein glanhau ni, wrth gwrs, o staen pechod, o eiogrwydd ein pechod ni. Ond wedyn ni, yn y bywyd Cristnogol, mae'r rhan gyda ni yn nerth Iesu Grist i buro ein hunain, i weithio allan ein iachawdwriaeth, i brofi ein nerth yn erbyn pechod, a bod e ddim yn teyrnasu nawr arno ni, bod e ddim yn feistr arno ni rhagor yn nerth Iesu Grist. Dyma chi ddwy adnod yn ein atgoffa ni o hyn nawr te, 2 Corinthiaid 7. Felly gan fod gennym yr addewidion hyn. Yr addewidion, mae Duw am fod yn Dduw i ni, ac ein bod ni yn gysegr i Dduw. Chi'n cofio hwnna'n deml Duw, bod e'n trigo yno ni, bod e gyda ni, bod ni'n profi ei fendithio yna. Am hynny, gan bod y fath addewidion gyda ni, ymlanhawn oddi wrth bob peth
sy'n halogi cnawd ac ysbryd. Doedd dim byd brwnt yn cael mynd i'r cyseg, chi'n gweld? Dim byd. Ac felly, os i ni eisiau profi agosrwydd yr arglwydd a bod yn bywyd ni fel teml, a bod e'n agos a'i ogoniant enno ni, dim byd brwnt yn cael dod mewn. Dyna fe. Ac ymlanhawn, oddi wrth bob peth sy'n halogi cnawd ac ysbryd gan berffeithio ein sancteiddrwydd yn ofn Duw. Y parchedig ofon, cymryd Duw o ddifri, cymryd ein perthynas ag o ddifri, fel glwson ni bore yma o ddydd i ddydd. Wedyn Iago 4, nesewch at Dduw ac fe nesa ef ato chwi. Dyna'r addewid eto. Chi brofi fe yn agos ac yn agosach, ac yn fwy real. Profi mwy o'i ogoniant yno chi. Glanhewch eich dwylo, chwi bechaduriaid, a ffurwch eich calonau, chwi bobl ddau feddwl. Os oes tro dych chi mewn dau camp, newch chi ddim profi agosrwydd yr arglwydd. Os oes tro dych chi fan hyn, yn yr eglwys, neu trod yn y byd, neu beth bynnag yw e, os oes trod fan hyn, a chi'n fflyrto gyda pechodau, newch chi ddim profi agosrwydd yr arglwydd. Newch chi ddim. Mae'n dweud yn glir iawn, os i ni a dau feddwl, os i ni'n rhanedig yn ein calonau ni. Wel, ar anogaeth nawr te, glanhewch eich dwylo, purwch y galw yna, fel bod e at un peth, chi'n gwybod? Bod ni'n bobl un peth, ceisio'r arglwydd, a'i blesio fe, a rhoi Duw gyntaf i ni'n annog yn gilydd fel hyn. Mae pobl un peth i ni yn eglwys Iesu Grist. A ni eisiau bod yn gysegr iddo fe yn ein bywydau, ac i ni felly yn ein piro'n hunan. I ni'n wneud hynny mewn diolch, wrth gwrs. I ni'n blant iddo fe. I ni'n blant cariad, ac i ni'n blant y gobaith hefyd. A beth yw y gobaith? Wy'n dod nôl i orffen at y gobaith te. Oherwydd ei ddyfodiad a'i ymddangosiad ef. A mae'r gair ymddangos yn dod dwy waith, diwedd pennod 2 a dechrau pennod 3, mwyn i ni pan fydd ef yn ymddangos gael hyder a bod heb gwilydd arnom ger ei fron ef. Dim yn gwybod pan fydd ef yn ymddangos y byddwn yn debyg iddo. Felly mae e mynd i ymddangos, a hefyd mae e mynd i ddod, ei ddyfodiad ef. Dau air gwahanol sy'n cael ei ddefnyddio fan hyn. Mae e mynd i ymddangos ac mae e mynd i ddod eto, ei ddyfodiad ef. Dau air, un ymddangos, mae'n mynd i ddod i'r amlwg. Dyw e ddim yn y golwg nawr, mae'n yn ef, yr arglwydd Iesu. Ond mae'n mynd i ymddangos, mae'n mynd i ddod ar y cymylau mewn gogoniant, a fydd pob llygad yn ei weld. Pawb sydd wedi byw erioed. Pob llygad yn ei weld mewn gogoniant. Mewn gogoniant. Nid bod y gogoniant wedi cael ei guddio a'i orchuddio, ond mewn gogoniant bydd yn dod yr ail waith ac yn ymddangos yn yr ystyr hynny. A mae'n dod, parwsia, dyfodiad y brenin. Dyfodiad y brenin yn dod ac yn dod i fod yn bresennol ac yn dod i aros, yn dod ato ni, yn cymryd ni wrth gwrs ato ef. Dyna wirionedd nawr yr ail ddyfodiad. Y gwirionedd sy'n cael ei esgyluso a'i anwybyddu gan gymaint yn anffodus yn yr eglwys hyd yn oed. Mae'n mynd i ymddangos mewn gogoniant a mae'n mynd i ddod fel brenin a mynd i fod yn bresennol, dod i aros, a cymryd ni felly ato ef. A nawr te, i rai ar y diwrnod yna bydd cywilydd mawr. I rai bydd cywilydd mawr. Mae Ioan yn ysgrifennu i chi gael hyder a bod heb gwilydd. Ac wrth gwrs, mae yna
adnod yn rhedeg trwy'r Beibl am y cywilydd, yr arswyd, y syniad o Iesu Grist yn dod nôl i'r rhai sydd heb gredu ynddo fe, i'r rhai sydd heb garu Duw. Mae'r meddwl am y diwrnod yna yn arswyd ofnadwy. A dyma yr adnod Luc 23, mae'n dyfynnu o'r Hen Testament o Hosea, Luc 23:30. Y pryd hwnnw, bydd pobl yn dechrau dweud wrth y mynyddoedd, syrthiwch arno. Ac wrth y bryniau, gorchuddiwch ni eisiau cuddio, ni eisiau mynd i gwato. Pan o'n i'n blant, yn byw gytra, oedd lot o fanteision i fyw drws nesaf i Jenkins, fel y llwch chi ddychmygu. Ond un anfantais oedd y cockroaches. Ac o'ch chi'n dod lawr yn y nos, a rhoi golau mlaen, ac wwsh, o'n nhw'n mynd. Mynd dan y celfi, mynd i rwle, o'n nhw'n diflannu, ty beth, cyn i chi allu gael slipper arnyn nhw'n iawn i ladd nhw. Wwsh, mynd fel yna. A dyma'r darlun. Meddwl am yr ail ddyfodiad, bydd pobl eisiau mynd, eisiau i'r mynyddoedd, eisiau i'r creigiau i guddio nhw o'r golwg. Chos bydd e'n dod, wrth gwrs, fel barnwr, no? Barnwr y byw ar meirw. Ond, wrth gwrs, dyw Ioan ddim eisiau ni fod fel yna. Bydd plant Duw ddim fel yna o gwbl. Na, mae'n annog ni nawr i aros ynddo fe, fel bod hyder gyda ni yn y diwrnod hynny. Bod ni'n barod. A mae hwnna'n bwysig iawn. Ac mae'r gair hyder yn cael ei ddefnyddio'n aml yn y Testament Newydd, gerbron Duw. Nid bod ni'n bold, nid bod ni yn dod at Dduw fel petai ni ar yr un lefel, i ni byth yn dod fel yna, ond fel plant i ni'n cael dod yn hyderus. Fel mae plentyn yn dod at ei dad a'i fam. Fel mae'n dod. Mae'n dod yn naturiol, mae'n dod yn hyderus, mae'n dod â llon stori i ddweud ar ôl dod gytre o'r ysgol. Mae'n dod â'i gwyn, mae'n dod i lefen ar lun ei riant. Mae'n dod fel yna, ac rhyw hyder fel yna i ddweud ac i siarad. Ac wrth gwrs fel yna, i ni'n cael dod. Medde'r llythyr at yr Ebriaid, i ni'n cael dod at orsedd gras nawr, yn hyderus yn Iesu Grist. Ni'n cael dod fel plant. Dod at ein tad nefol. Mae'n dad nefol, wrth gwrs, ond i ni'n cael dod. Dyw hwnna'n hyfryd, pob tro i ni'n dod mewn gweddi, i ni'n cael dod i weid beth sydd ar ein calon ni. A ni wedi cael ein haro bore yma ar adnod yna. A dwi'n yn gwybod beth yw e'n iawn yn Gymraeg. Their distress was his distress. Yn Eseia. Meddyliwch am hwnna, a bod ni'n cael dod a'n holl distress ni at yr arglwydd. Pob peth. Ein brwydre ni, ein treialo ni, i'r cwbl i gyd, ni'n cael dod a'i weid ei gyd. Bwrw'n baich, bwrw'n bol, ger bron yr arglwydd. Dweud y cwbl. Ac wrth gwrs, mae hyder wedyn yn ei ail ddyfodiad. Bod ni'n barod. Bod ni'n barod, bod ni'n nabod yn barod. Bod ni'n barod ar ei gyfer a bod ni wedi aros ynddo fe. Bod ni wedi cael gras a nerth i buro'n hunain ac i wneud beth sydd yn iawn. I ni'n llithro, wrth gwrs, ond i ni ddim eisiau glynu wrth bechod. I ni ddim eisiau stico ynddo ni. I ni eisiau symud e bant. I ni eisiau brwydro a gwthio nôl yn nerth yr arglwydd o hyd yn ei erbyn. Ac wedyn ni, wrth gwrs, i ni gael hyder pryd hynny, ac i ni gael bod yn debyg iddo fe. Ac mae hwn yn bwysig iawn. Madrodd bach yw e. Byddwn ni yn ei weld e. Bydd pawb yn ei weld e. Ond fydd ddim pawb yn debyg iddo fe. A mae hwnna'n bwysig. Mae'n waniaeth mawr fyna. Bydd pawb yn gweld Iesu Grist yn dod mewn gogoniant. Bydd rhai'n rhedeg bant. Bydd rhai eisiau cuddio. Ond bydden nhw gyd yn dod o'i flanau. Ond bydd rhai yn debyg iddo fe. Nawr, dyw hwn beth yn golygu bod ni'n gyfartal. Mae bod yn debyg ddim rhywun peth a bod yn gyfartal. Gallwch chi fod yn debyg mewn miniature. A mae hwnna'n nes ati o lawer, wrth gwrs. Ond mae yna rhyw debygrwydd, hynny yw, bydd gyda ni gorff gogoneddus,
a bydd dim pechod ar ôl yno ni. Bydd pob llygredd wedi cael ei ddifa erbyn hynny. Nawr, i ni'n gweld mewn drych, medde'r Apostol Paul, yn aneglur. Trwy ffydd i ni'n gweld nawr, weithiau ni'n gweld yn glirach, weithiau mewn ffydd ni'n gryfach, weithiau ni'n cael golwg, ond aneglur yw e. A drych bryd hynny, wrth gwrs, oedd plat metal, na beth oedd y drych, a chi'n sino plat, dim gwydyr fel sydd gyda ni, yn glir ac yn berffaith hefyd. Dyna beth oedd drych bryd hynny. Ond wedyn ni wyneb yn wyneb. I ni'n blant y gobaith. I ni'n blant cariad, i ni'n blant yr arglwydd trwy ras, trwy gael ein geniwr newydd a'n creu o'r newydd. Goffa ni o hwnna nawr, mae'r adnod yma, 2 Corinthiaid 5. Sy'n rhywun yng Nghrist y mae'n greadigaeth newydd. Aeth yr hen heibio a mae'r newydd yma. A mae'r broses nawr o drawsffurfio yn mynd ymlaen. I ni ddod yn debyg. A wy'n mynd at yr adnod nesaf, Rhufeiniaid 8:29. Oherwydd cyn ei bod fe'i hadnabu, a'i rhagordeinio i fod yn unffurf ac unwedd ei fab. I fod gwmws un peth ei fab e, yn debyg iddo fe, fel mae cyntaf fynedig fyddai ef ymhlith meibion lawer. Ac dyma'r gobaith sydd gyda chi a fi. I ni'n blant i Dduw, i ni'n blant cariad, i ni'n blant gobaith. I ni'n mynd i weld e, ac i ni'n mynd i fod yn debyg iddo fe. Ac i ni'n mynd i fod gydag e i tragwyddoldeb. Ac i ni'n paratoi yn hunain nawr ar gyfer hynny. Ac i ni'n paratoi yn hunain trwy fyw bywyd cyfiawn a ffuro ein hunain. Ac yn ola, i ni'n cael yr adnod yma yn 2 Corinthiaid 3, rydym ni gyd heb orchydd ar ein wyneb yn edrych fel mewn drych, na chi eto, ar ogoniant yr arglwydd, ac yn cael ein trawsffurfio o ogoniant i ogoniant, yn wir lun ohono ef. Hynny yw bod delw Iesu Grist yn dod yn glir arno ni, a gwaith yr arglwydd, yr ysbryd yw hyn. Wel, i ni ynghyfnod y disgwyl. I ni ynghyfnod disgwyl ei ddyfodiad ef yr ailwaith. Mae wedi dod tro cyntaf i ddileu pechod, a mae'n dod yr ailwaith i orffen gwaith yr iachawdwriaeth. I ni'n blant y gobaith. Gadewch i ni gyda'n gilydd felly, baratoi'n hunain, i aros yn ddoef, trwy wneud cyfiawnder, trwy buro ein hunain, i fwy ni, mwyn bod yn barod ar ei gyfer e. Amen. Wel, fe droiwn ni at yr emyn ola. Yng Nghrist ei hun, mae'n ngobaith i, ef yw fy hael fy nerth fy nghân.
Diolch i ti Arglwydd am dair i ni heno. Diolch am yr efengil. Diolch bod ni'n blant i ti nawr. Gynetifeddion yn ef. Diolch bod ni'n blant cariad o Arglwydd. Helpa ni i beidio byth ac anghofio hynny, nac ame hynny yn Iesu Grist o gwbl. Diolch o Arglwydd bod ni'n blant y gobaith. Yng nghanol byd o anobaith nawr, yng nghanol dyddiau o anobaith. Diolch bod ni'n blant y gobaith. Gobaith byw trwy atgyfodiad Iesu Grist oddi wrth y meiro. O Arglwydd, helpa ni yn ein bywyd nawr i aros yno ti. Fel bod ni yn mynd ymlaen ac ymlaen tuag at y pen draw sydd gyda ni a'r gogoniant sydd o'n blaen ni. Diolch bod ti wedi rhoi rhagflas i ni nawr, bod ni wedi derbyn ysbryd yma bwysiad, ond rhyw ddydd cawn ni ei weld a bod yn debyg iddo. O Arglwydd, derbyn ein diolch, derbyn ni a chadw ni felly yn Iesu Grist. Amen.